Oké. Ja, nee. CMB, broer. Let's go. Ja, dat GOG Production. Ja, dan Thijs. Man, that shit right, hey, Oké, nigga. Bliss. Bob. Ja, Steven. Luna. Oké. Thijs. Let's go, broer. Wisconsin beste. Beste. CMB, broer. Ons is geblest. Ons is geblest, blest, blest. Nou kom Gias met de tis. Ons is geblest. Ons is geblest, blest, blest. Nou kom Gias met de tis. Ons is geblest. Ons is geblest, blest, blest. Nou kom Gias met de tis. Ons is geblest. Ons is geblest, blest, blest. Thijs. Nou kom Gias met de tis. Jij? Oké, je komt het dan niet beste rappers en die fokken MV. Rappers weet, als ze spoken op die mic, dan pat ons hulle aan. Brieven, nu kom ons is dan net nat. Uit die oe skaap, rappers in de spot. Fokken ons is nou net nat. Jullie moet naar nou de spot. Rappers in die